Molweni. Utywala ndimzondi. Nto nje ndiyasola. Ndinje nje nje kungenxa yabo. Bomi ndibuphilayo bugwenxa, ndilixhoba lobungxwelerha. Hayinene utywala lingcwaba. Andikhulanga njengabanye abantwana, kum ikomityi yamanzi ibikukutya kwakusasa. Phofu uyaphangelwa wam unozala, urhaqaza kwezi zikroxo ube ngorhatya sele rhonorhono zizirhama zerhanqa. Uyanibambezela, undikhokelela kwantsonganyawana okwenkedama, ndilala ngeenyembezi ndivuke ngesingqala. Vala lo mlomo mlalwa ndini undikhwelele kukwam apha. Ibe yiloo ngxushungxushu sirwangxulana phuthaphutha imela ndibalekele kwammelwane. Ndingumalale phethu kinje zikhotha amanxeba. Ukufukuzelela kwam kweli Kapa ndandiba ndiya kuthi nciphu wandiweza suka ndanguyini bawo ndazenza. Ndizipeculule iibhlukhwe zamadoda. Ndiseyimpula kalujaca. Ndiyincamile impumelelo nditshila ngesidanga sempalalo nditshona ndivelanga nangonwele ke impalampala. Bambi basabona inkosazana. Sinqwenela ukufana nawe xa sibadala. Bambi basabona iqhawekazi. Buyisa unyawo Mamthemba ayifani nawe luyenzayo. Abayivange endiyivileyo. Intliziyo intlekentleke kukuntlithwa intlupheko neentsizi zindikhonkxile. Undigawulile ogawula kungabuyi kumile nto nasemoyeni ndithezekile. Izihlobo, abomthetho, izalamane yonke loo miphini sele ndixozile. Ndisithathile isigqibo ngobambomo. Sisiporo, ndim nguloliwe.